Tanyoe tabakti keu dayah ilée beu mampu teuh. Ya, peue mampu teuh segi teuh, segi listrik. Phon beugöt ni ilée. Beugöt ni, nyang penting ni beu ikhlas tanyoe. Sebab adak geujok nyan walaupun ni kon ata haram. Kon ata haram, tapi meunyoe ka haram, nyan geujok jih kecewa dah. Ya, min haitsu la yahtasib. Ya. I dayah nyoe kon cuma beulajar ileumèe agama, kon cuma seukeudar beulajar kitab. Ha, tamulai geutanyoe watèe sigohlom tabeukeuluwarga hana tapeusiapkan ileumèe deungon mapan, ujong-ujong salah. Teungku Abdul Hadi, kiban pandangan droeneuh keu teuntang ureueng-ureueng nyang hana kos i dayah. Gobnyan geupeubuet sapeue han geutem keu dayah, geuseumeubeuet han geutem. Ya, kiban pandangan droeneuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di DMDA TV dalam program Muhadatsah Ramadan, Bincang Seru Nambah Ilmu. Jadi pada malam kali ini kita ada kedatangan dua droe narasumber, yaitu Teungku Abdul Hadi dan Teungku Abdullah. Kiban gurèe? Alhamdulillah. Sehat dalam bulan puasa, ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Droeneuh Teungku Jasri turi Teungku Abdullah, Teungku Abdul Hadi? Meunyoe keu turi dalam that hana, ai meunyoe keu peugah haba na. Jadi meunyoe Berarti sosok daripada Teungku Abdullah, Teungku Abdul Hadi hana that. Hana that. Lôn peugah bak droeneuh, Teungku Abdul Hadi ngon Teungku Abdullah adalah dua droe ureueng nyang sangat berpengaruh di dayah. Bahkan berpengaruh. Karena dua droe ureueng nyan adalah dua droe ureueng nyang sangat tega geubakti keu dayah. Maka nyoe malam nyoe tanyoe harus takuliti ureueng nyoe. Harus tatanyong. Tabeudôh. Peue nyang membuat ureueng nyoe giat sangat ekstra geubakti keu dayah. Sehingga kadang-kadang kan geukesampingkan kepentingan pribadi. Contoh lagèe skill Teungku Abdullah. Kan? Beliau inoe di dayah mengurus bidang sarana dan prasarana. Misalnya lagèe listrik, lagèe ie. Nyan kan hal yang sangat penting di dayah. Nah, maka tanyoe peureulèe tahu peue nyang memotivasi gobnyan sehingga begitu ekstra geubakti keu dayah. Kadang-kadang meunyoe dari skill gobnyan nyan, jai péng luwa nyan. Nyang tuju luwa péng cak lah. Ha. Péng dum-dum. Lagèe Teungku Abdul Hadi nyan. Beliau lebih aktif di dalam pengembangan kualitas santri. Ha, betul, nah. Ha, betul. Untuk lomba nyan ide dari gobnyan tu. Ha, adapun ide-ide kreatif yang dikembangkan dalam pendidikan nyoe kebanyakan dari Teungku Abdul Hadi. Ha, maka nyoe suah mita cara tanyoe untuk meuteusut nyan. Itu motivasi ureueng mandum. Ha, itu benar Teungku Abdullah. Kiban droeneuh, pakon hingga droeneuh begitu giat untuk bakti keu dayah, peue nyang memotivasi droeneuh? Nyang geuphon ilèe tacok beureukat daripada Abu. Nyang keudua, amanah gurèe dong. Sigohlom tawoe tanyoe tabakti keu dayah ilèe beu mampu teuh. Ya, peue mampu teuh segi teuh, segi listrik. Ya, segi listrik ilèe. Dek nyoe na ureueng nyang lakèe bantu segi laén lom, dan bantu laén lom. Contoh jih enteuk na segi peugöt peue miseue. Peue na mantong nyang rusak tu sanjo. Teuk sanjo ka lheueh, nyan meunyo jeuet tapeurbaiki. Ya, teuk na teuk lom segi balèe, kadang teuk ka patah lé balèe. Ya, kan? Pokok jih serba bisa lah. Nyang mampu ngon dayah. Ngon dayah. Buang ayu. Teuk nan jeuet keu manfaat keu dayah. Pokok jih, ayu jeuet ilèe aju. Masalah jeuet teuk tapiké, ya. Ya, kan? Tapi nyan meurunoe. Ya, meurunoe. Meurunoe jeuet keu modal cit ureueng gampông. Ya. Watèe kalon lé ureueng gampông, udah listrik pih hana tak ke. Bah, iya, tu. Lebih. Ha, rupa jih, belajar jih. Ini di dayah, dalam ruang lingkup MAPDI. Ya, MAPDI, ya. Ha. Hai, jeuet that, ha, cuma ka geuyue, mesti cit peugah nyoe siat. Hadeh jih lé. Ya, nyan jeuet talanjutkan. Nyan jeuet. Pajan cit dah meurunoe. Nyan dah meurunoe lakèe dayah, kan? Sabab di dayah hana meucéh ngon ileumèe agama, tapi ileumèe-ileumèe laén na, ileumèe belajar. Berarti. Ulôn didorong oleh doa-doa gurèe. Ya. Ya kan? Jadi, watèe ka geuyue nyan Teungku Abdullah leupah jeuet, jak ju lé. Jak ju lé. Pokoknya, ada peugah anjing dia. Ha. Padahai nyan, nyan lawak sumen dah belum eu dayah. Di rumoh. Di rumoh, di rumoh dah belum kalon ni. Habis terus keunoe, bacut-bacut sapu ka jeuet laju. Ka jeuet. Tapèh balèe juga. Pokok jih ka geuyue aju, oh, mampu peubuet aju. Tutorial kena bah HP, ya. Ya, lain belajar dia, mana dia? Mana? Mak YouTube dumpu nah, nah. Yang penting niet keuseunangan ateueh gurèe. Keuseunangan ateueh gurèe. Yang penting bri ikhlas. Bèk taharap keu pèng. Sebab, ya. Sebab meunyo ka taharap keu pèng, kecewa teuh. Ya, betul, ya, kecewa teuh. Teuga nyoe keureuja nyoe beuna pèng sekian. Tapi ka hana. Nyan lé tapiôh tamah leumoh teuh. Nyang meuseukon target nyoe keureuja uroe nyoe, nyoe beuna pèng 150. Tapi di balai tapiôh, geujok pèng 15 bu sagai. Nyan kan, kecewa kok berat. Tapi ya, tajak aju bèk tapiké keu pèng, tajak peubuet aju peue nyang jeuet teuh. Teuk ban tawoe bak pèng teungku. Nyan kok seunang até teuh, puléh hé teuh. Tapi phon beugöt niet ilèe. Beugöt niet, nyang penting niet beuikhlas kan. Sebab adak geujok nyan walaupun niet kon ata taharap. Kon ata taharap, tapi meunyo ka taharap nyan geujok jih kecewa teuh. Ya. Min haitsu la yahtasib. Ya. Maka dari kula peugah nyoe, bahwa yang motivasi gobnyan adalah yang pertama keberkahan dari ileumèe, dari dayah. Ya. Kedua adalah amanah gurèe. Amanah gurèe. Sigohlom tawoe na tabakti keu dayah ilèe. Bèk cok ileumèe tu dayah. Bèk cok mantong, bèk cok ileumèe. Ya. Kemudian dari sisi pandang Teungku Abdul Hadi kiban, Teungku Abdul Hadi? Apa yang motivasi droeneuh untuk berikan bakti? Nyang phon ilèe yang pertama bakti ilèe. Ya. Yang sekian lama ka tacok ileumèe dari dayah. Mengapa meunan geutanyoe mungkin ka mampu dan mapan untuk tateubiet u luwa, pakon tateubiet u luwa, sedangkan geutanyoe uroe nyoe perlu untuk tabantu dayah ilèe. Karena mungkin salah satu yang memotivasi lôn uroe nyoe mantong teutap mengabdi u dayah, ka, salah satu ka tinggai lôn haba Abi Bad. Ya, ya. Abi Badruddin. Abi Badruddin, ya. Pimpinan Dayah Al-Mukarramah. Di Pusong. Di Pusong. Karena neukheun lé Abi, i dayah nyoe kon cuma belajar ilmu agama, kon cuma sekedar belajar kitab, tamulang kitab. Tapi i dayah nyoe pula belajar ilmu bagaimana lé geutanyoe memahami sikap dan memahami cara berinteraksi geutanyoe ngon masyarakat. Ya. Ha, lagèe contoh i dayah lé geutanyoe na tareumpok ngon nyang berbagai macam, bahkan na tareumpok i dayah hana tareumpok i gampông. Ya. Ha. Mungkin dari sebab dari ngon-ngon tersebut yang membuat, yang dari ngon tersebut membuat nyoe belajar. Nyoe meunyoe model lagèe nyoe ngon kiban cara lé geutanyoe tainteraksi, sehingga nyoe meunyoe meurumpok ngon-ngon yang merasa hana mangat ngon até kon tajauhkan. Tapi tabelajar. Merangkul. Merangkul. Jadi bèk sampai ngon meurumpok ngon hana paih nyoe tajauhkan. Tapi belajar sehingga singoh watèe tawoe gampông lé geutanyoe, oh, nyoe model lagèe nyoe, lagèe nyoe masyarakat nyoe ka lheueh tareumpok i dayah. Ya, ya. Nyoe hana tajauhkan. Hana teukeujot lé. Jadi tabelajar dari dayah belajar sehingga singoh watèe tawoe gampông kamoe ya, tapi masyarakat. Nyan nyang phon lé gurèe. Ya. Yang kedua mungkin karena untuk meningkatkan kualitas talabah. Ya. Tapi meunyoe neukheun kualitas nyan, talabah nyan dari kurikulum ataupun mata pelajaran nyang ka lheueh ditetapkan lé gurèe-gurèe nyang awai nyan memang ka mantap that. Namun karena nyoe ka beda zaman nyoe. Masa. Karena ka beda masa. Aneuk miet udép dalam keadaan media sosial. Ya. Jadi, geutanyoe aneuk miet dalam udép bak zaman nyang lagèe nyoe macam, kiban cara lagèe nyoe tatingkatkan kualitas. Di kon tajak aneuk miet beulajar lagèe zaman-zaman, tapi deungon zaman nyoe tajak aneuk miet kiban cara lagèe nyoe zaman untuk dibeulajar. Ha, tapahami sikap aneuk miet bersama tapahami keadaan zaman. Beradaptasi ngon zaman. Ha, beradaptasi ngon zaman. Ya, berarti menurut lôn pahami, Teungku Abdul Hadi di samping gobnyan ngabdi keu dayah, juga yang motivasi gobnyan adalah ingin belajar droe. Droe ingin belajar bagaimana cara berinteraksi dengan berbagai macam ureueng. Ha, sehingga na aneuk miet nyang model meunoe nyoe kiban tapeulaku, aneuk miet nyang lagèe nyoe keuh nyoe kiban tatak. Ha, jadi tengok, kelompok. Harga tu lé. Ha, masyarakat ini hana teukepak dan, ha, di samping ya, mungkin ata Teungku Abdullah peugah bunoe nyan, Teungku Abdul Hadi sikah hana peureulèe peugah lé. Minta berkat. Lebih aula lé. Minta berkat. Ha, jadi Teungku Abdul Hadi pun minta berkat dan juga ingin memperbaiki, dan nyan mungkin nyan PR tanyoe bersama. Ya. PR tanyoe bersama, tanggung jawab tanyoe bersama, bagaimana tatinggalkan generasi selanjutnya dalam keadaan yang berkualitas. Ya. Nah, meunan, Bu Jasri. Bu Jasri, peue na ada yang Meunyoe kulah, Ya. Droeneuh kon Péng hinoe gaji hinoe dah kon hana seuwau lagèe di luwa, kan? Ya. Dia peugah bunoe. Nah, itu hana. Nah, berarti nyan dah kon paling dega keu bu dah. Ya, keu bu keu iya. Mairon hana tertarik ngon péng cak di luwa. Péng cak nyan siat kan? Ha? Mesti keubarah kita mita hana beureukat ju lah, tak kabi, kan? Tapi kan meunyoe i dayah, geujok 100 kan, ada itu meunyoe uroe. Merasa. Merasa, tapi mita u luwa, tong kalon. Ya, sagai. Hana kabi. Nyang tabanding, nyang tabanding. Péng luwa ngon péng lam dayah. Ya. Padahai watèe taeu ileumèe agam nyan meusti sangkira ipakèk lipstick, ka jeuet lah. Hai. Hai. Mak jaroe taping. Mairon hana yo meusu ngon péng bacut nyan bahwa Iron keutinggalan untuk berkeluarga tu lah. Insya Allah, han. Han. Berarti na keudroe. Na keudroe ni. Na keudroe. Tanggalan sampai inoe lom na deungoe tu kan? Lom na deungoe tu. Pokok jih asai kamoe geurak jaroe, insya Allah na rezeki keudroe. Ya, ya. Dan geurak jaroe pasti ngon ego. Ya, asai kamoe geurak jaroe, kamoe ego, kan. Keren sih. Berarti Teungku Abdullah hana yo that nyang keu untuk ilôn ka teulah beumeukawen, ataupun untuk ilôn beumeukawen, pajoh lé peurumoh, nyan hana. Sabab ureueng meunyoe ka pike keu péng, ka teuka ujong jih. Berarti nyan trok bak tingkat ikhlas nyan hék that, Guru. Hék, man. Kadang-kadang jaga, ilmu digi di sini, nah. Kadang orang peugah meunoe bak aneuk miet, hai patéh. Nanti dah peugah nyoe tu, oh, bunoe ie ka peulen sanjo. Tapi hai peulen sanjo, ie roh-roh. Ureueng siribèe lam dayah. Ureueng tak le. Tapi lah, wah, raja ada peulen. Kadang tu, teubiet kran. Ya, apa nyan? Ada apa nyan? Nyan, nyoe kisah bak WC Jawa nyan peugah. WC Jawa nyan kan, lampu siuroe taboh. Siuroe gadôh. Siuroe gadôh. Malam tu punya taboh. Malam gadôh hai. Dah hai meu. Nyan kran le taboh. Patah. Itu, oh, itu ngeweng. Dah kena hidup keudroe. Drum hidup keudroe nan. Oh, ya tu kan. Oh, hana peue sayang tu. Iya tu. Baik peuduek dumpo yang galak. Ya kan? Tu lo saja hari tu sebutnya lo kontrol. Tu lo kran, lo kran, lo kran. Duk drum ka beuka. Ka kantô. Kan tajak singoh, weng kran, saya tu. Baik duk hana buet, dan nyan. Saya tu kran nyan. Ka patah. Le macam. Le macam cara mita peureulèe. Nah, ini hidup keudroe nah. Hana menunggu dah je kan. Gatai jaroe. Gatai jaroe, bah na buet bak duek-duek. Teungku Abdullah peugah, kiban cara tahadapi aneuk miet nyang hobi teukra. Teukra. Iya, hobi, ya. Jadi, tatangani ureueng lam dayah leubeh hék ketimbang tatangani ureueng gampông. Ya. Abang nyoe lam dayah, le ulèe, ya. Le ulèe, ya. Nah, ulèe dari nyoe, dari barat, dari timu. Ya. Nyang lam gampông, lam tapak nan ada, hana jiôh-jiôh that. Ureueng gampông. Meunyoe lam dayah, dari timu, barat, na trok aneuk miet. Na trok. Akai di timu, akai di barat, tapak keunoe dulu. Ha? Ha. Kemudian Teungku Abdul Hadi meusti hana yo ni si Ronda meusti di gara-gara tiga that deungon di dayah, hana teuma mita péng dalam tu. Mungkin rasa yo nyan karena meunoe, simpel yo meunoe gurèe. Jinoe dangat mandi udah. Ya. Karena meunyoe bila ileumèe geutanyoe uroe nyoe ka siap, na keumampuan geutanyoe, singoh akan mudah jalan jih. Karena uroe nyoe lagèe bah lé gurèe bunoe keberkahan. Di saat geutanyoe na keberkahan dalam tajalin kehidupan, pertama na doa gurèe lé. Ya. Nyang keudua, geutanyoe tabantu dayah teumpat nyang beurkah. Singoh watèe tapeuet u luwa nyan, insya Allah akan peumudah keudroe lé jalan lé Allah Taala. Ha, jadi, keu berpikir keu péng nyan lôn rasa, insya Allah, meunyoe na doa, meunyoe na beurkah, baik doa fungsi doa gurèe nyan, nyan akan mudah keudroe deh. Ya, na keudroe. Na keudroe, ya. Na keudroe. Amat ngon dayah tangabdi. Ya. Jitakheun ngabdi keu dayah lagèe tangabdi keu Tuhan. Ya, ya. Jadi, meunyoe padum Tuhan nyang bi rezeki tangabdi, putra lom nyang bi, ya. Ya. Berarti seiring berjalan waktu, tanyoe akan menemukan jalannya sendiri dengan mudah. Karena dibarengi dengan doa gurèe, keberkahan bak tempat yang berkah. Ya. Maknanya, Teungku Abdullah, nyang masalah pribadi aja. Kenapa? Apa kadang-kadang iming-iming tu rencana untuk berkeluarga, Allah. Belum. Belum lah, belum lah rencana. Berarti ikut gurèe-gurèe awak, ya? Ya. Gurèe mau fitri mah. Misalnya. Berarti hana terbayang keudéh. Hana. Teungku Abdul Hadi. Karena gurèe meunoe keu masalah nyan, mudah, bak ucapkan mudah, tapi sang watèe buet hék ya. Benar sih, ya. Karena mana gurèe, maksud kali kau berkeluarga, mengkawin, maksudnya. Mudah langsung, ya, lagèe bak sinetron nyoe, mengkawin ada kan. Lagèe taeu ureueng jak. Ha, lagèe ureueng asai ka na ureueng inong likot sang ka keren. Ya. Tapi meunyoe lé geutanyoe watèe sigohlom tabeukeukeuluwarga hana tapersiapkan ileumèe deungon mapan, ujong-ujong salah. Kacau balau. Ha, karena keujadian sangat le takalon ureueng watèe geumeukeuluwarga, namun hana geupersiapkan baik dari segi mental, yang kedua dari segi ileumèe dalam menghadapi, jeuet geuhadapi rumoh geuh, masyarakat dan sebagainya, le that korban aneuk teuh. Kiban korban aneuk? Takalon le that aneuk miet uroe nyoe imita jalan untuk mita kesenangan selain daripada bak buet gèt. Ha, lagèe contoh sipeubuet hal nyang salah. Pakon? Karena didikan ureueng syik hana gèt. Maka uroe nyoe lôn rasa leubeh tadahulukan tameurunoe ileumèe lé. Persiapkan lé. Berarti merasa droeneuh gohlom siap, gohlom pantas. Gohlom pantas. Tapi menurut lôn merasa droe gohlom pantas itu adalah kepantasan yang sungguhnya. Ya, kan? Hai merasa droe hana ileumèe, berarti nyan ureueng ka carông nyan. Kan meunan? Berarti merasa droe gohlom pantas, itu sebenarnya sudah pantas. Iya. Ya, Cik. Hana tahu. Tapi ya, kau datang, kau dua juga. Ya. Jadi, takalon memang tanyoe mungkin takalon sekilas bak sosial media ataupun takalon-kalon ureueng nyang kalon meukawen nyang support ramé kan. Tapi yang sebenarnya membangun sebuah bahtera rumah tangga itu sangat sulit luar biasa. Ya. Logika jih meunoe. Karena yang namanya pernikahan, ya benar, Arifin, kan? Yang namanya pernikahan itu adalah ibadah. Ya kan? Ya. Hukum jih na nyang wajib, na nyang sunat kan? Nyang inti jih ibadah. Han mungkin geubri pahala nikah nyan begitu besar jika tidak disertai dengan tantangan yang besar. Ya kan? Han mungkin ya mem-mem seupôt tok. Ya. Nyan kata nyang didorong lé nafsu. Ya. Ya kan? Ya. Pasti jih na nikah nyan na hal nyang bertolak belakang ngon nafsu jalan. Maka geubri pahala laén. Maka ya wajar. Tanyoe sigohlom, lagèe Teungku Abdul Hadi peugah nyoe, sigohlom talanjut keu jenjang pernikahan, ya harus persiapkan droe teuh mental dan inti jih punya kapasitas seorang kepala keluarga lah. Ya. Tapi lagèe Teungku Abdul Hadi peugah meunoe, Bang Rafiq, kan, merasa gohlom pantas nyan lah. Teungku Abdullah pun nyan cit nyang mendasari hana menuju ke ranah pernikahan, peue karena merasa hana pantas cit, kiban? Oh, hana terpikir dalam. Hana terpikir, ya. Mantong nikmat that bidai. Ya, mantong mangat sidroe sama nyoe nah. Nyan lagèe unoe peugah buat dia, ya. Meunyoe péng nyan mudah. Mudah, mudah. Asai ka tagak kan na keudroe, insya-Allah. Akan menemukan jalannya sendiri, ya. Ini sendiri dek, awak that ada nyang kiban cara dalam keluarga. Nyan nilai hui le lah. Nah, berarti nyoe ka tercerahkan lé Teungku Jasri sedikit tentang pakon ureueng nyoe teuga that beubakti keu dayah. Sehingga dayah pun juga bisa memotivasi diri sendiri agar menambah minat untuk bisa berbakti keu dayah. Dia nyoe lôn tanyong pandangan ureueng droe, Teungku Abdul Hadi, kiban pandangan droeneuh tentang ureueng-ureueng nyang hanya kos dayah. Nyan geupeubuet sapeue han geutem keu dayah, geuseumeubeuet han geutem. Ya, kiban pandangan droeneuh? Min haitsu. Min haitsu kiban? Tiga. Tapi, oh, lôn pelajari, ureueng nyoe geuduek dayah, meunyoe takalon rot segi hana ngabdi, miseue. Ngabdi keu bantu peuraturan hana, mubuet hana. Nyan sih na min jih. Namun takalon rot plus jih, ureueng nyan uroe nyoe geutinggai bak teumpat nyang beurkah. Geutinggai dayah. Setidaknya, meunyoe seandainya geuwoe gampông, gobnyan miseue aktivitas hana buet nyang hana keureuja lah. Maksimal akan terjerumus dalam buet nyang salah. Nah, jadi saat geuduek di dayah tu setidaknya jamaah nyang hana tinggai. Adapun sigoe oh sadar geuh, deuh ilham gak ék buet tu ya. Ya. Jadi, min haitsu takalon. Min haitsu takalon, nyoe takalon rot gét, dak meujeuet, jeuet na ureueng nyan. Nyang keudua, keuramé ureueng. Ha, keuramé ureueng dayah. Ha, jadi sambilan untuk keadaan dayah. Berarti na minus jih, na plus jih. Cuman Solusi jih peue? Berarti geupeugadôh minus jih. Ya, ya, ya. Berarti geupeudeh, gak bantu dayah, gak apa-apa lah, nah. Ha, nyang hana buet lakèe bang kula. Ya. Benar ni. Ya, ya. Kemudian nyoe pesan-pesan dari droeneuh keu ureueng nyoe, dari Kulah dan dari Teungku Abdul Hadi, kiban harapan droeneuh keu ureueng nyang meunan tinggai dayah, peue nyang harus dilakukan supaya tanyoe kira ureueng abdi keu dayah? Menurut lôn, nyang harus dilakukan lé gobnyan, nyang pertama ilèe gobnyan nyang harus ilèe. Nyang harus, mandum tanyoe nyang na i dayah, kan? Ya, nyang harus pertama ngabdi ilèe. Ngabdi. Até ngabdi, nyoe geutanyoe ka jeuet keu dewan guru, tabantu peraturan dayah. Ya, tabantu peraturan dayah. Bersama geutanyoe di saat taduek dayah nyan beuet. Ha, beuet, bèk tinggalkan beuet. Ha, jeuet memang teuk na rot segi masa uroe nyoe kadang na takeureuja, na takeureuja. Ha, bèk sampai deungon seubab keureuja nyan menghalang nyan untuk teutap tabeuet. Ha, karena beuet nyan rot saboh segi membawa berkah. Ha, saboh segi meutamah ileumèe. Ya. Saboh segi membawa berkah. Jadi nyang pertama gobnyan geukeureuja mudah, nyang keudua rezeki nyan berkah. Nah, jadi ureueng-ureueng nyang memang di dayah nyang gohlom-gohlom na perubahan nyan ka jeuet dilakukan boh langkah. Ya, berarti inti utama adalah beuet. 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 Ya, beuet, beuet, beuet. Ha. Bang ulah baron. Putra na harapan droen keu ureueng agar bisa mengabdi keu dayah. Harapan lôn keu sigohlom tawoe beuna tinggalkan, peue teupeugah? Cerita lah, cerita, ya, berarti tangabdi lah. Tangabdi, untuk tapubuet peue nyang mungkin lah, peue nyang jeuet laju. Keu tugaih beuet, seumeubeuet, seumeubeuet. Ha. Jadi hana suah peugah-peugah target lôn lah nyoe lôn kawin, hana suah. Hana suah. Hana suah, ya. Pokok jih peubuet, peubuet kebaikan keu dayah, kebaikan. Putra nyang na manfaat keu dayah, lakukan. Ya. Sebab teungoh tawoe hawa peubuet lah mungkin lé lah. Dekat tawoe mungkin lé tak kisah dah peubuet na, tak inoe dayah. Ya. Jadi selama mantong na kesempatan, ya, pergunakan watèe keu gurèe dan keu dayah sebaik mungkin. Ya. Jadi, bèk that lakèe watèe. Ka. Berarti Teungku Abdullah nyoe ka watèe ka meminta dayah untuk pamit. Ucapkan ribuan terima kasih kepada Teungku Abdullah dan Teungku Abdul Hadi yang ka hadir bak studio. Sebagai pesan terakhir bahwa lakukan apa yang bisa kamu lakukan demi keberlangsungan pendidikan di Dayah Madinatud Diniyah Darul Huda Baloe Gadeng dan umumnya pendidikan agama di seluruh daerah. Dan sebagai informasi dari dayah, kami beritahukan kepada seluruh penonton, pemirsa yang berada di mana pun berada. Jadi, Dayah Madinatud Diniyah Darul Huda Baloe Gadeng kembali membuka PPDB 2024, yaitu pendaftaran peserta didik baru. Untuk informasi selanjutnya bisa antum akses di YouTube DMDH TV. Nah, kemudian di seluruh sosial media Dayah Madinatud Diniyah Darul Huda Baloe Gadeng. Atau langsung bisa berkunjung ke lokasi, yaitu di Gampông Baloe Gadeng, Dewantara, Aceh Utara. Sekian dari kami, Teungku Jasri, kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.